Kızılorda'ga ömüründe bilet kelip körmegen adamdardın Kızılorda'da tal joq dep külüp jatkanın talay baykadık. Sol otastardın közün jetkizu üşin kalamızdı bir şolup körsetin bolamız. Kettik nako. Sikilip türgen osu reportajdan kiyin mazak kılıp otanda jep jürgendir ebiniklerine kişkene iye bolıp sülür degen ümittemiz. Kalamızdı bodan da jaqsı kılıp körkeytu қала тұрғындарының өз қолында. Мен көп байқам, әзіл кештердің қызылдарда тал жоқ деп көрген шайнап отқан. Мынаның бәрі сендегінде тал емей, қоқтың басыма енді. Әрине енді таулы аймақтардағыдай орман жерлердегідей емес, бірақ соның бәрін жасау өзіміздің қолымызда ғой. Зарбал шығу мен көк ашығаннан түсірілген бұл сюжет жаңа бастамаға түрткі болып отыр. Патакарнасы қызылордада тал бар хештег арқылы қызылордада тал егу акциясын жариялады. Тал егіп қызылордада тал бар хештегін белгілеп Инстаграмға видео жүктеген жігіттеріміз қаламыздың нихуй пацандары деп сториске салатын боламыз. Макс Абдиев, Альшер Эссонов, Ислам Нұрмағанбетов, Ғани Абдиев, Патакарнасы.